Lebbi mangkèn nèka cè' bânnya'. Akhir-akhir ini, 2 hari yang lalu, salah satunya di Pondok Pesantren Al-Khozini Buduran. Nèka santrè lebbi 100 sè èkalèccè'è bângonan. Dân ghulâ abâjângaghi, enga' napa tatalghâ' rèng seppo. Bângonan ka'dinto para rabu rempa', è bâbâ bâdâ pottrana. Sementara èsarè, ana'na ta' èpangghi. Èolok sabâgiyân bâdâ sè nyambit, tapè makè sè nyambit ghi' ta' bisa èkala'. Karna ta' bisa ngangghuy ekskavator, ta' bisa. Mon ngangghuy bahan ekskavator, mon ngangghuy alat berat, nèka tako' pas jân errek, pas jân ambruk, pas jân matè kabbhi sè è bâbâ nèka. Dhâddhi akhèrra ekskavator nèka tidak digunakan, tim penyelamat nèka pas ngorok tana lèbât dâlemman polè sè terro èpakalowara. Coba bayangkan, mon pas ghulâ bân ajunan andi' ana', pas ana'na bâdâ è dâlem nèka lè'-kalèccè'è 2 arè pagghun ghi' ta' èkollè, ghi' ta' èkala', enga' napa? Mangkana bi' Kanjeng Nabi, "Man lam yahtam bi amril muslimina falaysa minna." Mon bâdâ orèng teppa'na musibah, pas ghulâ bân ajunan atè ta' aghuli, ta' èako ommat bi' Nabi Muhammad. Dhâddhi ghulâ bân ajunan nolongnga ta' bisa. Iyâ dâ' remma. Cè' makin terka kesan tidak bisa masuk, karena lagi evakuasi semuanya itu adalah yang memang mempunyai tugas di bidangnya. Orèng ta' ollè maso'. Karena nèka berpotensi akan ada roboh susulan. Dhâddhi ghulâ bân ajunan dâri ka'dinto torè nyombhâng Fatihah, ta' ènggi? Nyombhâng Fatihah. Bâgiyân rèng seppo sè mangkèn adhânte' dhâgghâ ta' kan-ngakan 2 arè. Mè' ngakana jhâ' rèngan ana'na ghi' ta' èpangghi, èlang. Ana'na bâdâ è dâlem nèka la èolok, ta' nyambit. Sementara sè laèn sè èpakalowar bâdâ sè bâsa cèthagghâ, bâdâ sè potong bettessa. Padâ remma embu'-embu' sè. Dhâddhi mangkèn torè nyo'onnaghi ka Allah. Bâgiyân sè è Buduran, ka'dinto, bâgiyân rèng seppo sè adhânte' pottra-pottrana mandhâr bi' Allah èparèngana sabbhâr sadhâjâ, ènggi. Bân bâgiyân sè bâdâ è dâlem sè ghi' odi' mandhâr bi' Allah èpakowat sampè' bisa èpakalowar, mandhâr dâlem kabâdâ'ân pagghun odi' sehat. Sè la ampon sèdhâ è dâlem, samoghâ dhâddhi lan-jhâlân sowarghâ ka rèng seppo duwâ'ân. Karna pastè sahid nèka, pastè sahid. "Man mata fi talabil ilmi mata syahida." Orèng sè matè dâlem kabâdâ'ân nyarè èlmo, matè sahid. Para rabu, kaulâ atanya'a, è Sumenep malemma bâdâ lèndhung? Aghuli. Aghuli ka èrèng napa aghuli ka attas ka bâbâ? Bâ lèndhunna, lèndhunna. Ènggi goyang ka èrèng napa goyang ka attas? Ka attas. Goyang ka bâbâ. Oh, berarti alèndhu dhibi' kakè jârèya. Aonjhân. Mon lèndhu lindu jâ. Èro bâri' lagu Laila. Mè' onèng ka Laila. Onèng lagu Laila. Mon Laila nyapsap sadhâjâ. Ta' kèra bulâ sè ngabâs, glowing mon mowana, kèng sayang kèr-kèr sokona dâjâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza, ajunan Kiai Haji Sirajuddin Zain, ajunan Kiai Haji Misbahul Munir, ajunan Kiai Saiful Bahri, Kiai Haji Lutfi Bahri, Kiai Haji Abdul Waris Aziz, Kiai Fauzan Khairuddin, tor mator, sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para ghuru sè hadir. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ, namon meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Sohibul manzil èngghi ka'dinto Kiai Abdullah beserta seluruh jajaran majelis keluarga dari Musalla Ad-Dhaif. Tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Haji Fawaid selaku pengundang bân sadhâjâ para alumnus dari Musalla Ad-Dhaif sè kasempatan mangkèn ka'dinto kompak areng-sareng abâdâ'aghi Maulid Nabi, jhughân seluruh jajaran panitia penyelenggara, baik panitia lakè' otabâ panitia binè', sè ta' nemmo kennengngan è tèmor pentas nèka berarti. Empèyan sè panitia. Mon panitia lakar kodhu la ngalaè. Dhâddhi panitia nèka bisa saja ta' mèlo, makè berkat ampo ta' mèlo, otabâ mèlo nya'-bânnya'an nèka. Bân, jhâ' nyerrep dhibi'. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempatan malem mangkèn èkasokanè apolong alèngghi asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Semoga kaulâ bân ajunan sareng Allah terros èparèngè kasehatan. Amin. Sehat zahir, sehat batin. Amin. Kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn èkasokanè apolong dâlem kabâdâ'ân ibadah, samoghâ istiqomah. Karna tandhâ orèng sèdhâ husnul khotimah nèka bi' Allah èparèngè pertolongan untuk istiqomah è dâlem alako ibadah. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan mangkèn nèka ampon bâdâ tandhâ sèra sè bhâkal husnul khotimah otabâ bhunten. Orèng sè istiqomah, bân marè bhâjâng ngajhi, bân arè adzikir, adzikir, bâdâ pangajiyân entar. Nèka mon bisa ros-terrosan, ka'dinto ampon tandhâ kaulâ bân ajunan ghu'-lagghu' sèdhâna istiqomah. Napa? Sèdhâna husnul khotimah. Mandhâr teppa' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma kalabân bâdâna Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu, Allah ampon aparèng jaminan dâ' ka ommat, karna sakèng dâri moljâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, ommat Nabi Muhammad ta' kèra èparèngè adzab, ta' kèra èberri'in musibah, mon ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad wafat. Nah, cek ennem ya, kan? Allahumma sholli ala Muhammad. Napa kèng polana korang kajâ pola bi' ghulâ sè para rabu, kèng ngoddhi, kèng ngoddhi mèka napa? Sè kalabân bâdâna Nabi Muhammad, kaulâ bân ajunan ommat Nabi Muhammad èjamin, salama Nabi Muhammad ka'dinto ghi' ta' sèdhâ, ta' kèra Allah aparèng musibah, ta' kèra bâdâ adzab èpatoron. Kita lanjut setelah yang mau lewat berikut ini. Lah, mon bâdâ talèna nèka pola ta' kèra pegghâ'. Cek. Nyamanan sè anyar. Oke. Hah? Ta' nyamanan, padahal rajâ'ân sè adâ'ân. Bâ' mik. Dâ' tanggi kan rajâ'ân sè adâ'ân. Kèng polana anyaran sè tèmoran. Mik. Tapè makè kènè'an jhâ' lanjhângan nèka. Bâh, iyâ kan bâdâ kabel arè, Bu. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, para rabu, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Allah ta' kèra aparèng adzab, ta' kèra aberri' sèksaan, sementara Nabi Muhammad ka'dinto ghi' apolong kalabân ommat. Ommat Nabi Muhammad ta' kèra èparèngè sèksa bân adzab salama Nabi Muhammad nèka ghi' ta' sèdhâ. "Wa anta fihim," sementara kakè fihim bâdâ è dâlem ommat. "Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Bahkan Allah ta' kèra aparèng adzab dâ' ka ommat Nabi Muhammad, mon ommat Nabi Muhammad nèka ghi' kasokan mènta sapora. Dhâddhi, adzab nèka ta' kèra èbâghi dâ' kaulâ ajunan, sèksa ta' kèra èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan, mon bâdâ duwâ', sèttong, Nabi Muhammad ghi' ta' sèdhâ, sè nomer duwâ', Nabi Muhammad ampon sèdhâ, kèng kaulâ bân ajunan ghellem mènta sapora, adzab nèka ta' kèra èpatoron. Mon duwâ' nèka tadâ', Nabi Muhammad sèdhâ, pas kaulâ bân ajunan ambu sè mènta sapora, maka adzab nèka bhâkal èpatoron dâ' kaulâ ajunan. Para rabu, kaulâ atanya'a, è Sumenep malemma bâdâ lèndhu? Aghuli. Aghuli ka èrèng napa aghuli ka attas ka bâbâ? Bâ lèndhuna, lèndhuna. Èngghi goyang ka èrèng napa goyang ka attas? Ka attas. Goyang ka bâbâ. Oh, berarti alèndhu dhibi' kakè jârèya. Aonjhân. Mon èlèndhu lindhu, yâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu, ketika bâdâ kejadian lèndhu, kadhi malem panèka, lho. Nèka lèndhuna terjadi sakalèyan kadhi malemma. Tapè ka'dinto bâdâ tello' maksod tojjhuna Allah dâ' kaulâ ajunan. Ngghi? Sèttong lèndhu èghâressa areng-bhâreng, tapè ada tiga kemungkinan. Kemungkinan pertama, nèka adzab para rabu. Sèksa ampon, termasuk persekot sèksa bi' Allah sè èbâghi molaè dhunnya. Sè nomer duwâ', ka'dinto paènga' teguran dâri Allah. Sè nomer tello', nèka ujian. Dhâddhi, lèndhu malem panèka bisa jadi sala sèttong sè tello'. Lèndhu malem panèka ada tiga tujuan sè setiap orèng ka'dinto èn-laèn. Dhâddhi, ghulâ bân ajunan makè lèndhuna lèndhu sèttong, tapè ka'dinto dhâpang dâ' kaulâ ajunan acem-macem. Bâdâ sè ka ghulâ bân ajunan kèng èghâbây adzab, bâdâ ka ghulâ bân ajunan kèng èghâbây teguran, èghâbây paènga', otabâ sè nomer tello', bâdâ lèndhu nèka tojjhuna lakar bi' Allah èghâbây ujian dâ' kaulâ ajunan. Ponapa alasan ketika lèndhu nèka èdhâddhiyâghi adzab bân sèksa dâ' kaulâ ajunan? Ketika kaulâ bân ajunan ka'dinto ampon nyèmpang dâri syariat, insyaallah mon è Sumenep nèka tadâ' sè nyèmpang dâri syariat, sadhâjâ sesuai kalabân syariat Allah. Amin. Mas'ala kèng ampo kalèro ghâni' sakonè' ya biyasa, mangkana jhâ' la manossa pas ta' sala'a sakalè, ta' ènggi? Tidak ada gading yang tak retak, tidak ada manusia yang sempurna, maka sebaik-baik manusia bukan manusia yang tak pernah salah, tetapi manusia yang bertobat kepada Allah ketika sudah selesai melakukan kesalahan. Jhâ' nè'-kènè' tongghul to'ot kakè. Nah, jhâ' tongghul to'ot, na' nèng cowa-towana jhâ' ngonjhur bhâi. Lo' ponapa? Lo' ponapa? Ghulâ mon pangajiân bebas, sè è bâbâ nèka bebas. Mala ghulâ ghu bi' sampèyan mon bâdâ pangajiân tanya'aghi, "Sapa sè ceramah?" "Kholil Yasin, ngèbâ bhântal bân sapo." Ghi' ta' napa. Lo' napa? Dhâddhi mon ghulâ sè ceramah, kèng mon kèyaè sè laèn ghulâ bhunten ta' mènta, ta' nyoro sè nèka. Kèng mon ghulâ sè ceramah, sampèyan la pas tèdung kabbhi nèka saè. Dhâddhi ghulâ ta' jâ-rajâ lako ngala' berkat molè, pas. Ma'lè bâdâ carètana sè aceramah èlang ta' ètemmo lè. Bhunga jâ' kè' lakè' cocok ceramah rèya. Dimma nemmo bâdâ penceramah nyoro tèdung ka sè è bâbâ mon. Enten ta' napa. Ghulâ napa polè kanto makè è Bhângkalan bi' ghulâ soro tèdung. Pon. Dhâddhi, terjadi musibah kadhi gempa para rabu. Ini bisa azab dâ' ka orèng sè nyèmpang dâri syariat. Talangkong ghuli attas, Kè. Talangkong. Jhâ' rèng ghulâ bherri' korsè. Iyâ, ghulâ ngartè, nèka sè bherri' korsè bânnè kèng molja, kèng polana kènè'. Iyâ, onjhuk carètana ghulâ. Mangkana, iyâ, ghulâ nèka jhâ' rèngan kodhu manjheng sè nèka mon terro padâ ka kabbhi. Kèng mon manjheng abit ghulâ ta' kowat. Ghulâ toman kecelakaan dhimèn. Dhâddhi ghulâ mon manjheng abit ta' kowat. Toju' asèla mon abit ta' kowat. Kèng mon napang. Maksodda tèdung, tèdung. Talangkong, talangkong, tun kuliah tas. Allahumma sholli ala Muhammad. Atau musibah ka'dinto para rabu merupakan teguran, paènga' dâ' kaulâ ajunan. Insyaallah, mon untuk daerah kawasan Madhurâ para rabu, musibah napa saos nèka bânnè azab, karena orèng Madhurâ nèka 99,9,9,9 Islam kabbhi orèng Madhurâ nèka. Amin. Iyâ, bâdâ sè ta' Islam. Napa? Iyâ, orèng luar palèng kèng ka Madhurâ. Mon orèng Madhurâ dhibi' adâ' sè ta' Islam. Dhâddhi mon asli Madhurâ nèka pastè Islam. Aduh. Tambah rempa' marèn. Oke, talangkong, ya, dan kuliah tas. Talangkong sadhâjâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Bisa jadi terjadinya musibah sè menimpa kaulâ ajunan nèka mungkin teguran. Ponapa teguran? Kaulâ bân ajunan serrèng ènthèng è dhâlem alaksana'aghi kawâjibhân para rabu. Kaulâ bân ajunan bhâjâng serrèng lambat. Kaulâ bân ajunan mangkèn ampon ta' maos Al-Qur'an. Kaulâ bân ajunan ampon serrèng alako kalakowan ma'siyat sè èsengajâ ghânè' sakonè', meskipun ghânè' sakonè'. Karna bhendhuna Allah nèka ta' kodhu dhusa rajâ. Bisa dhusa kènè' sè èkalako li-bâliyân. Kaulâ bân ajunan nèka bânnè dhusa rajâ. Kèng musirrus shaghair. Alako dhusa kènè', kèng dhusa kènè' nèka ros-terrosan ta' èambuwâghi. Maghi dhusa kènè' mon ta' bu-ambuwân, rajâ kèya. Bhender? Sedikit demi sedikit, lama-lama menjadi. Begitu pula adanya. Operator. Para rabu, rabu, rabu. Sènga' operator dhâggi' bi' ghulâ mon èkamaèn. Sehingga, ca'na ghellâ', ca'na ghellâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Karna ampon serrèng nyèmpang, serrèng alako kalakowan sala, menyalahi syariat, maka kaulâ bân ajunan èparèngè teguran kalabân cara Allah aparèng bencana alam para rabu. Atau kemungkinan sè nomer tello'. Sè pertama, azab. Nèka jelas orèng kafir nèka. Atau ini adalah teguran. Sèra nèka? Orèng Islam tapè sè asi, muslim asi, muslim tapè ampo alako kalakowan jhubâ', kalabân ètengnget èros-terrossaghi. Mon kaulâ bân ajunan kan ampo tasala, kèng tasala, bânnè sala kan. Ampo takalèro li sakalè ghi' biyasa manossa. Kodhu sala para rabu. Manossa nè kodhu kalèro. Karna dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Al-insan mahallul khata' wan nisyan." Manossa nèka kennengnganna sala, kennengnganna loppa. Dhâddhi, mon manossa kodhu sala, mon ta' sala sakalè, bânnè manossa, ghâdhebbhung. Ghâdhebbhung, adâ' rèng ta' sala. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Kullu bani Adam khatta'un, wa khairul khatta'inat tawwabun." Setiap manossa nèka pastè andi' sala, dan sebaik-baik orang yang bersalah adalah orang yang bertobat kepada Allah. Orèng sè palèng bhâghus nèka bânnè orèng sè ta' toman sala. Adâ' carètana orèng ta' sala. Sadhâjâ orèng nèka sala kabbhi. Tapè dhâri orèng sè sala nèka, bâdâ orèng sè palèng bhâghus. Pasèra? Orèng-orèng sè atobhât abâli ka Allah, nyo'on sapora è dhâlem kasala'anna. Ka'dinto orèng-orèng sè palèng bhâghus, mandhâr teppa' dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Atau yang nomor tiga, sè nomor tello' nèka ujian para rabu. Ujian. Sèra nèka? Orèng sè to'at, sè ibâdâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, ada kemungkinan azab, sèra nèka? Orèng sè kufur dâ' ajunan Allah. Ada kemungkinan ini teguran, pasèra? Kaulâ bân ajunan muslim tapè asi, kaulâ bân ajunan Islam tapè lebur alako jhubâ', èteggur bi' Allah, èpaènga', ma'lè aromasa, jhâ' kaulâ bân ajunan ka'dinto ampon nyèmpang, sè nomor tello' ka'dinto morni ujian, mè' èuji, karna ta'at ka Allah. Padâ bân rèng asakola, sè èuji nèka sè asakola, mon sè ta' asakola bânnè ujian nyamana. Dhâddhi orèng sè asakola nèka èuji bi' Allah, èparèngè para rabu. Tapè justru ujian kadhi malem dâ' kaulâ ajunan nèka ta' patè bahaya asli. Ta' patè bahaya. Apa napa sebab? Karna ujian kalabân ta' nyaman ka'dinto, ujian sè adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan semma' ka Allah. Manossa nèka mon ghi' èuji kalabân kata'nyamanan, asokkor. Karna ujian sè ta' nyaman nèka maènga' ka Allah. Kaulâ bân ajunan èbèrri'in kè' ghighi, èuji kalabân kè' ghighi. Orèng pan kè' ghighi pas adzikkir ka Allah. Bhender. Sampèyan mon kè' ghighi, "Allah, Allah, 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 Allah." Kaulâ bân ajunan sè aromasa èuji mon ketika èbèrri'in lèndhu. Kaulâ bân ajunan sè aromasa èuji mon ketika èpamalarat. Kaulâ bân ajunan aromasa èuji ketika èparèngè sakè'. Padahal ujian sè bahaya nèka bânnè ta' nyaman, para rabu. Ujian sè bahaya nèka ujian kanè'matan. Mangkana dhâbuna Nabi Sulaiman, "Hadza min fadli Rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur." Ketika Nabi Sulaiman èberri'in bisa akandhâ bâdâ jin, ketika Nabi Sulaiman ka'dinto èparèngè dhunnya sè cè' bânnya'an, Nabi Sulaiman nèka ngako, "Hadza min fadli Rabbi liyabluwani." Anèka paparèng nèka fadl, paparèng dhâri Allah, liyabluwani, mèberri' paparèng sè bânnya' Nabi Sulaiman, liyabluwani, Allah nèka kèng ngojhi sèngko', a ashkur, napa sèngko' nèka asokkor, am akfur, apa sèngko' rè kafir ka Allah. Kaulâ bân ajunan sè aromasa èberri'in ujian mon èberri'in èlong pèssè, padahal mancung nèka lebbi berrâ' ujina ètèmbhâng sè pèssè, para rabu. Kaulâ bân ajunan aromasa èuji ketika celleng, padahal kaulâ bân ajunan musibah sè palèng rajâ nèka ketika èberri'in konèng, ketika èparaddhin, ketika èpaghântheng. Karna bânnya' orèng nèka sukses ketika èuji kalabân ta' nyaman, justru bânnya' orèng nèka gagal ketika èuji kalabân kanyamanan. Bânnya' orèng nèka sajân semma' ka Allah ketika èpamalarat, tapè bânnya' orèng nèka sajân jhâu ka Allah ketika èpasoghi. Bânnya' orèng nèka sajân-sajân ibadah ka Allah, ta' ama'siyat ketika èpata' raddhin. Justru bânnya' orèng dhâddhi pelacur gara-gara èparaddhin bi' Allah. Dhâddhi kaulâ bân ajunan, belum tentu sè tampang mangkèn ta' nyaman nèka merupakan parkara jhubâ'. Bisa saja sè mangkèn tampang jhubâ' nèka justru kanè'matan sè èsempen bi' Allah èbâghi è akhèrat dâ' kaulâ bân ajunan. Mangkana, è dhunnya nèka èdhâbuwâghi, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Kaodi'ân dhunnya nèka nèpo, para rabu. Kaulâ bân ajunan ta' sadhâjâ paddhâng. Sè paddhângnga bhâghus nèka belum tentu kaulâ bân ajunan nèka saè. Bisa saja sè paddhângnga ta' saè nèka sè nè'mat. Kaulâ bân ajunan ta' onèng. Jelas? Jelas? Orèng nèka para rabu, ketika èberri'in soghi umpama, boh, bhunga abâ' èparèngè kasoghiyân. Padahal orèng sè èberri'i soghi nèka bisa saja, Pak, ombâr panyakèt atè, sèttong, cerri'. Bâdâ rèng mèskèn cerrè'? Adâ'. Dimma bâdâ rèng mèskèn cerrè'? Mon rèng cerrè' nèka èpènta lo' aberri', apa sè èbâghi? Sè èkakan dhibi' la ta' cokop, paghi' nyombhângnga ka masjid. Tangki. Mangkana èuji kalabân malarat bân soghi nèka berrâ'ân soghi. Orèng soghi nèka bânnya' saradda. Sampèyan soghi, èpènta'è sombhângan masjid, aberri' dhiddhi', cerrè' nyaman. Padahal aberri' kèng dhiddhi', cerrè' jhâ' sampèyan soghi. Sè malarat kadâtengan tamoy, èpènta'è sombhângan untuk masjid, lo' aberri' sakalè, enten ta' cerrè'. Apa sè èbâghi? Sè èkakan dhibi' la ta' cokop, paghi' aberri' ka masjid. Orèng soghi nompa' mobil, kacana ètotop, sombong nyamana jhughâ. Sè malarat nompa' mobil, kacana ètotop, enjâ' bânnè kèng sombong, cè' sè mokka' lo' tao. Èraghâ, èraghâ, è dimma ka' mokka' kacana ta' ètemmo. Apa kan? Èngghi, kan? Bânnè nèka para rabu. Dhâddhi bânnè kapan pan soghi nèka pas langsung bhâghus, bhunten. Malah mon è Bhângkalan, pas ngoca', mon bâdâ orèng alumni mosolla, alumni pondhuk, pas soghi, pas ngoca', "Arè ollè barokana ghuru." Kaulâ ngabâlâ, soghi nèka bânnè barokah. Mon alumni sè soghi èangghep ollè barokah, mon sè malarat nyangghuy kènèng bâlâ, dhiyâ. Bânnè okoran barokah nèka bânnè soghi. La, kèng kapan soghi pas lambâ', la lambâ' nèka barokah nyaman. Dhâddhi bânnè soghina barokah, lambâ' nèka la sè barokah. Mon kapan èpasoghi pas jân lambâ', andi' mobil tello', pas ngoca' ka tatangghâ, "Eh, para tarètan, para bhâlâ, alhamdulillah, kaulâ ètitipin mobil bi' Allah è roma, mobil tello'. Tako' bâdâ tatangghâ, bâdâ bhâlâ, aparèksa'a ka roma sakè'. Tako' bâdâ bhâlâ tatangghâ, aparèksa'a ka Karang Manjangan Sorbhâjâ. Daripada sampèyan nyalter mobil 500, daripada sampèyan nyewa mobil 500, ngèbâ dhi' kaulâ bhâi, 450." Hah? Padâ bhâi, yâ, kok. Bâjâ 500 bân 450 padâ bhâi. Nemmo dimma kalkulator kakè, Bu? Orèng kèng sampèyan mènta sè gratis. Ayo numpa' kathèl rowa. Ajo gratis. Lha, iyâ mon sampèyan pas pan sè soghi mobil èpagratis, napa-napa polè ka masakè'. Abâ' komba mobilan sampèyan. Enten majâr, tapè èberri' karènganan nèka nyamana ampon manfaat, para rabu. Mon pas èbâghi gratis, jhâ' rèngan mobil padâ cicilan kèya jhuwa. Apa? Nyangghu ta' mellè, nyangghu mènta mobil sè soghi, jhâ' padâ mellè. Dhâddhi, ghân èberri' karènganan, amanfaat nyamana ka tatangghâ. Jelas? Sè bahaya nèka, para rabu. Bâ', nikmat nèka. Mon sampè' ta' aromasa, pas dhâddhi lan-jhâlân sombong. Ketika èparèngè nikmat, pas sombong. Eh, sèra dhimèn. Sampèyan onèng korun nèka? Ka korun ta' onèng? Lha korun? Oh, iyâ padâ, ghi. Dhâddhi nyaku sakanca'an bân korun kaulâ bi'. Foto pa' karè ngapa dinna'? Korun nèka bâdâ sè adhâbu sapopona Nabbhi Mosa, para rabu. Bâdâ sè adhâbu Korun nèka sapopowan bân Nabbhi Mosa. Mèskèn Korun nèka. Malarat Korun. Mènta ka Nabbhi Mosa, jhâ' sapopo Rasul. Andi' ordal, orang dalam. Bângkè jhâ' sapopo Rasul, kan? Torè napa Nabbhi Mosa adu'aaghi ka Allah kaulâ terro soghi. Sampèyan dhâggi' pan soghi, pakè sampèyan sombong. Jhâ' kaulâ mèskèn, bu ta' sombong, soghi sombong. Apa iyâ mèskèn, apa sè sombong? Orang oke. Kala mon sè mèskèn nèka aman, ka ta' kèra sombong. Apa sè kasombong? Jhâ' mon sè soghi polana nompa' Alphard kala sombong. Sè mèskèn nompa' apa? Nompa' Swallow sombong. Nompa' Swallow. Sampèyan dhâggi' sombong. Mènta'aghi napa ka Allah? Kaulâ terro soghiyâ. Mènta Nabbhi Mosa. Pan mènta para rabu. Akhèrra bi' Allah èparèngè ilham ka Nabbhi Mosa. Coba. Korun jâ soro nyarè maddhu. Papolong bân rebbhâ lembung bârâ'. Nyarè rebbhâ rèng-kerrèng sè konèng, paancor berri' maddhu jâ dhâggi' bhâkal ghâli dhâddhi emmas. Kèng rebbhâna ta' èpatombu kèya mangkèn tako' bi' sampèyan èpadhâddhi emmas kabbhi. Èkalako bi' Korun para rabu. Maddhu, wah, andi', wah, dhâddhi emmas ongghu rebbhâ sè nèng-konèng sè kerrèng èpaancor berri' maddhu, wah, ghâli, wah, konèng dhâddhi emmas. Wah, long-molong sampè' bânnya' emmas Korun. Bu, kapan bânnya' emmas Korun nèka, pas èangghuy ka dir-adir ka orèng. Kan bâdâ biyasana, kapan emmas bânnya', Pak? È Bhângkalan, è Bhângkalan. Kapan andi' sè lo' kembhâng, ro bânnè sè bâi dinna', è bâi dinna' rèka. Lè', pèrèng sè dinna', Lè'. Lè', sè, Lè'. È Bhângkalan, mon è kanto, mon è kanto, tadâ' bidhâna. Dhâddhi nèka sè è Bhângkalan. فخرج على قومه في زينته. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. Ketika Qarun keluar menemui kaum dengan perhiasan yang banyak, dengan kekayaan yang berlimpah, orèng-orèng padâ terro kabbhi para rabu. Pas ngoca', "يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم." Ya Allah, ghulâ ngaraja èberri'na nga' ding Qarun kèya, ya Allah. Qarun bânnya' ongghu masa. Terro kabbhi. Pan ngatèla orèng soghi, terro napa ta' terro? Terro napa ta' terro? Terro. Mangkana ghulâ bân ajunan bi' Nabi Muhammad èro jhâ' nèngalè ka orèng sè lebbi soghi, èsoro nèngalè ka orèng sè lebbi malarat. Èpakowat dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم، لأنه ألا تزدروا نعمة الله عليكم." Sampèyan mon nèngalana, jhâ' nèngalè ka orèng sè lebbi soghi dâri sampèyan, karna mon nèngalè ka sè lebbi soghi ka sampèyan, sampèyan bhâkal mèskèn. Coba nèngalè ka sè lebbi mèskèn, sampèyan bhâkal soghi. Dhâddhi, è dâlem syariat, soghi bân mèskèn nèka bânnè dâri dhunnya, para rabu. Bânnè. Orèng nèka makè bânnya' dhunnyana kèng mon ghi' korang, malarat nèka. Orèng makè andi' dhiddhi' kèng mon cokop, soghi. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "ليس الغنى غنى المال، ولكن الغنى غنى النفس." Soghi nèka bânnè sè dhunnyana bânnya', tapè orèng sè atèna cokop. Andi' sepeda motor sèttong, rantèna pegghâ' tok lèghâng. Bânnya' leddhu' malolo. Tè-matèn. Kèng sampèyan cokop, alhamdulillah, dina kok cokop, makè andi' sepeda pegghâ' tok, makè andi' mobil dâmma kèya. Anapa? Karna ghulâ bân sampèyan nèka mon bânnè bâktona soghi, pas èpasoghi nèka bânnè senneng, jân ruwet. Torè, ghulâ bân sampèyan makam sepeda, pas ro-moro soghi, bâdâ orèng aberri' Pajero ka sampèyan. Bâdâ orèng aberri' Pajero. Ghulâ atanya, "Kapan andi' Pajero iki bâdâ emma Pajero sampèyan?" Lan-jhâlânan dâ' emma, Bu. Torè, torè. Enten torè ta' napa. Sampèyan umpama pas ro-moro bâdâ orèng andi' Pajero, bâdâ orèng aberri' Pajero, pas soghi andi' Pajero. Èghibâ kamma Pajero? Ka Paris. Mon ka Paris kan ta' mungkin. Bhunten, èghibâ kamma? Ka hotel. Anu apa ka hotel kakè? Enten sè maso' akal, paham sampèyan? Dhâddhi ghulâ bân ajunan mon ghi' bânnè makoma soghi, makè soghi, bânnè jân senneng. Ruwet. Pas bâdâ orèng aberri' Pajero, èghibâ dâmma, èghibâ ka pasar. Ghilâ ka pasar, la. Otabâ ghibâ ngarè', dâ. Ghibâ ngarè', mangkèn lagghu' ghibâ ngarè' polè. Otabâ sampèyan, engko' korang andi' Pajero, ko' ghibâ'â nyalasè. Ghibâ'â ka Sorbhâjâ, ghibâ'â ka Sayyid Yusuf, ghibâ'â umpama ka Syekhona Kholil Martajasa. Pengumuman. Pajero nèka sakalè ajhâlân solar tok 300.000. Oh, ta' la dâ' iyâ. 300.000 solar tok nèka. Jhâlân sampèyan. Nèka laèn sè nyèwa supir sampèyan. Kapan dâpa' ghân Mekkasân, pas aleddhu' bârjuddhor. Bârâmpa bâ'na Pajero? Mon sè biyasa sè bâ'-jhubâ' ghân 2.200.000. Ta' lahu polè. Lahu du kalè la. Pas pajhegghâ Pajero nèka, sampèyan kapan èberri' mangkèn ollè 2 arè pas dâpa' bâktona majâr pajhek. Pajhegghâ Pajero nèka 7 juta. Nah, ella din la cerrèng bâdâ usaha mellè Pajero. Ènta' gratis cerrèng ta' usa majâr. Lo bisa, Ka'. Orèng nèka mon bânnè makoma soghi, jhâ' èberri' dhunnya bânnè jân senneng, jân ruwet. È Sorbhâjâ nèka bâdâ orèng ngontrak para rabu. Lako ngontrak juwâl satè, sabulân hasèl 2 juta, hasèl 1,5 juta sabulân. Tarètanna soghi, romana tingkat tello', soghi. Tarètanna ongghâ'â ka Mekka, èpatoro' ka sè malarat. "Lè', kakè tèmbhâng neng kontra'na neng tang roma, rap, engko' 5 bulân bâdâ è Mekka." Oh, bhunga, Lè', alhamdulillah, soghi mendadak. Jhâ' dâteng roma ngontrak, 300 sabulân para rabu. Pas ngallè ka roma soghi, sampèyan. È dâlem kamar nèka bâdâ TV, bâdâ AC, jeddhingnga bâdâ è dâlem. Bâdâ kolam rennangnga, bhunga talèbât luar biasa. Ollè sabulân pas abâli polè ka kontra'anna. Tanya'aghi bi' tatangghâna, "Mè' abâli polè cè' nyaona?" "Ta' mampu, la ampon neddhâ 2,5 juta." Engko' juwâl satè ollè 2 juta, tompes ghemmeddhâ sakalè kok kèya otang 500. Lho, wis pon bâdâ makom, berarti kaulâ bân sampèyan. Oh, mèkkèrè andi' Pajero nyaman. Sè andi' Pajero, mon kaulâ bân sampèyan ghi' bânnè makom Pajero, tèghel ngoca' Pak Supra bâghi. Jhâ' terro tao, ta' ètèngngo. Bâ' tèmbhâng penasaran. Èngghi maksod kol bârâmpa sanèka. Hah? Kol 8. Alhamdulillah, berarti bâdâ ollèna lèddu malem. La mamatè kajhâm Sumenep la lèddu malem. La ilaha. Itu pun tidak iya, la ilaha. Ala kol 8. Alhamdulillah. Pon, dhâddhi, yâ, bâlina polè, bâlina polè. Dhâddhi, lèddu nèka, malem nèka, mon ka orèng sè kufur, berarti nèka adzab. Mon ka orèng sè maksiat, berarti nèka paènga'. Tapè insyaallah yakin dhân kaulâ, mon ka sè hadir nèka lèddu malem nèka sebagai ujian, karena sè hadir nèka orèng-orèng sè taat. Wah, mon Sumenep nèka pangajiân rammè, Ka', rammè, rammè ongghu. Luar biasa, mantep Allah papaghuna nèka. Pangajiân ka dojo, ka dojo, ka lao', ka lao'. Nèka sè heran kaulâ kabina'an. Mon lakè'an kaulâ mangkè umpama pas rammè, kaulâ bâk ta' patè ghetton. Karena lakè'an nèka ta' kèra seragaman. Iyâ, ta' kacanggih. Mon sampèyan kan lagi seragaman, ghi' lagi maènan. Sampèyan ghi' lagi bân-embân, ghi' bân na'-kana' kènè'. Sampèyan ghi' lagi atana' ghâllu, kan ghi' kan. Malah mon binè' nèka para rabu, tor kadhâng kapan ana' nangis lagi buru ka bunda jeneng nang dâ' iyâ tabu'. Mon lakèna budi nang tennang dâ' iyâ. Apa lagi? Ini mabâdâ lakè' pas ghunaka kènè' ro pangajiân. Bâdâ sè ghunaka kènè'. Adâ' mon lakè'an, binè'an kabbhi sè ghunaka kènè' nèka. Sampèyan ghi' lagi majâr, sampèyan toju' ka mobil, ta' nemmo katoju'an lagi jung-manjung dâ' iyâ. Tapè karena sampèyan èsto kabhâghusân, entar man ka' kaman, mandhâr dhâddhi amal sampèyan kabbhi. Mandhâr bi' Allah ètarèma nèka. Dhâddhi orèng sè to'at kadhi ajunan, pas ghi' tapangghi bân lèddu kadhi malemma, maka lèddu nèka ujian ka panjhennengngan. Ketika panjhennengngan sabbhâr, èpakon dhâbuna Allah, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Orèng-orèng sè èberri' ujian kadhi lèddu malemma, pas sabbhâr sampèyan, atèna nèka ta' manglo, atèna sampèyan narèma kalabân ridha, maka budiyân bhâkal èberri' ghânjhârân. Sè ghânjhârân nèka tadâ' orèng bisa mètong sakèng dhâri bânnya'. Amin. Allahumma amin. Dhâddhi ujian. Kèng èbâlina polè. Ujian sè bahaya nèka bânnè ujian ta' nyaman, sè bahaya nèka ujian nyaman para rabu. Jelas? Dhâddhi ujian nèka sè bahaya, ujian sè nyaman. Kaulâ bân ajunan tor kadhâng bânnya' gagal ketika èuji kalabân nyaman. Bânnya' orèng nèka sukses ketika èuji kalabân ta' nyaman. Orèng mon èuji kalabân sakè', apa ujian sakè' jhâ' serro ka Allah. Kèng orèng jhân èberri'i nè'mat, jhân soghi, jabatan sajân tèngghi, sajân paraddhu è masyarakat. Nèka tor kadhâng pas ombâr panyakèt sombong, pas ombâr panyakèt ujub. Kaulâ bân ajunan pas arendhâ'aghi orèng laèn. Mangkana, kaulâ bân ajunan bi' Ghustè Kanjeng Nabi èpakon, "Mon ollè nè'mat, coba tèngalè orèng sè bâdâ è bâbâna sampèyan, ma'lè sampèyan pas asokkor." Mangkana kaulâ madâpa' è man-ka'dimman. Orèng sè soghi nèka ta' nèng tèngghu dhâri dhunnyana. Makè dhunnyana bânnya' kèng mon korang, mèskèn para rabu. Mèskèn. Kèng makè la dhiddhi' dhunnyana, kèng mon asokkor ka Allah sè bâdâ, arassa bhunga, nèka soghi. Kaulâ serrèng aberri' conto sanèka. È Mabârâ andi' sapè sèttong. Nèng sèttong sapèna. Kèng ngako jhâ' paparèng dhâri Allah. Alhamdulillah. Dhân kaulâ andi' sapè sèttong, Pangèran. Dhân kaulâ rèn-arèn ta' nganggur bisa ngarè'. Bâdâ kaparlowan mendadak kennèng juwâl. Sèttong sapèna kèng bhunga luar biasa. È matèmor andi' sapè sanga'. Kèng sè andi' sapè sanga' ta' ngèdhâ tèdung para rabu. Kèr-pèkkèran bân malem dâ' remma carana. È Mabârâ sapè sè sèttong èbelliyâ ma'lè èbâghi. Sapèna dhibi' ma'lè ghenna' 10. Torè, sè sanga' korang, sè sèttong cokop. Sè kamma sè soghi? Sè soghi nèka sè cokop. Makè bânnya' mon ghi' korang jhân nyèksa kaulâ bân ajunan. Makè sèttong kèng mon cokop, tennang atè. Napa faèdana bânnya' mon ta' matennang? Anapa makè dhiddhi' mon majembhâr? È Bhângkalan nèka soghi, sa M per bulan hasèlla. Kèng bân malem ta' ngèdhâ tèdung. Ghi' bâdâ è Bhângkalan nèka. Orèngnga bâdâ sampè' mangkèn. Nèka pola sarèna, nèka ngontal pil tèdung. Pon tèdungnga, mon ta' ngontal pil tèdung ta' ngèdhâ. Dâ'-adâ' nèka bisa mèkkèrè input, output, pegawai, produk, gudang, karena andi' pom bhârâng bânnya' nèka. Sabulân hasèlla 700 palèng seddhi', 700 juta. Mon kabelli cendhul ngambâng lèmbung bârâ'. 700 sampè' 1 M. Kèng ta' ngèdhâ tèdung. Napa faèdana 1 M mon tèdungnga lagi ngontal pil? Rèng lèmbung bârâ', enjâ' ta' soghi. Kèng jhâ' bâdâ pil ngèdhing. Arapa? Ngèdhâ tok. Apa? Mangkèn sè ngajhâr mon bâgiyân sè nondhu' bânnè kèng hoso'. Mon sè neng-neng ta' aghulâ nè. Apa bânnè kèng hoso' ka ghulâ nèka? Lè tompa' ap-sa'ap ta' nè. Apa tang, apa tèdung nèka? Anapa bâghi ta' andi' dhunnya mon nè'mat? Ènggi napa ènggi? Ènggi. Èparèngè sehat, ènggi. Nèka kasogiyan bân sè bânnya' pèssèna. Orèng è Jakarta bos-bos jâ rajâ polpo, ghâjâ penyakit gagal ginjal, kanker kronis, diabetes, usus buntu, paru-paru, jantung. Lèmbung bârâ' bâdâ sè andi' penyakit nyamana ngajhi. Adâ', jhâ' lo' toman èparèksa'aghi. Makana adâ' nyamana penyakit dinna'. Ro-moro tepegghâ dâi. Karena ro kènè' kan. Iyâ ta' wet-ruwet, pala sakè' sarè ya èpandi'i. Apa? Iyâ, dâlem sabhârâng sokona ya bârâmpa. Ta' kèra. Bân kaulâ bân sampèyan ghu wet-ruwet. Jhâ' lambâ' ngarè' soko kennèng peddhâng, pas loka. Jhâ' bânnè obat mèl, jhâ' cellèddhâghi ka calathong kerrèng. Kerrèng enjâ' mè'. Ya Allah, enjâ' ya Allah, ibu sesuai. Jhâ' ka dokter ta' bisa, ya calathong. Apa kan ènggi? Kejjhâ' bân bellas apa? Jhâ' mon kè' taburè kanto nèko, jhâ' bân ya, wah, instrostop, wah, apa jhâ' ta' apal ka nyamana. Apa? Ompos jhâmbhu. Ompos jhâmbhu. Bener? Oke. Oke, ka'iyâ, pon. Lah, bâgiyân obât-obât nga' ka'iyâ. Jhâ' mon èsènga' kalajengking rèng Madhurâ nèka bânnè, Pak. Bânnè anti penawar racun mon kalajengking. Atangdhâng nyorot. Bârâ. Ènggi, atangdhâng nyorot, Pak. Mon è Bhângkalan mon sènga' kalajengking, malè bârâ atangdhâng nyorot. Iyâ, mon ghuna mon dokter, kèng ta' kowat sè katella orèng mon paro atangdhâng nyorot. Dhâddhi, ta' wet-ruwet pola sakè', sara ta' lembârâs, yâ, lè dimma lao' ka Madhâjâ. Dâpa' ka Madhâjâ, matè. Arapa mèlo ghellâ'? Bocah onta èghibâ ka Singapura matè, yâ. Ètèmbhâng matè Singapura, tangghâ matè Madhâjâ. Mè' jârèya malarat sè pandi'na marè. Mara ta' wet-ruwet. Nèka hebat. Dhâddhi kaulâ bân ajunan, tèghâl. Belum tentu sè tampa' nyaman nèka nyaman. Belum tentu sè tampa' nyèksa mangkèn nèka ta' nyaman. Mon parlo sabhâligghâ, para rabu, justru sè ta' nyaman mangkèn ka'dinto merupakan nikmat sè èsempen bi' Allah èbâghiyâ budiyân è akhèrat. Bisa saja sè mangkèn paddhâng nyaman, ka'dinto justru adhâb kèng bi' Allah èsempen èbâghiyâ budiyân è akhèrat. Mangkana bi' Allah nèka è dâlem Al-Qur'an, "فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب." فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا. Ya Allah, dhân kaulâ paodhi'aghi nyaman, pasoghiyaghi, patekka hajhât, pajhâjâ, parajjhâ, pamoljâ. نؤته منها, èberri' bi' Allah. Tapè وما له في الآخرة من خلاق, kèng è akhèrat ta' lo-mèlo ponapa. È dhunnya èsolak kabbhi. Nèka sè maksod dhâbuna Allah, "فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون." Bâdâ orèng nèka bi' Allah, sajân nyèmpang dâri syariat, sajân amaksiat, jân lancar urusanna, sajân bânnya' pèssèna, sajân disegani masyarakat, jân dhâddhi tokoh, jân paraddhu. Bâdâ sè sanèka nèka. Kaulâ bân ajunan sè abhâjâng nèka mè' pakè' sakè' malolo. Kaulâ bân sampèyan saloko to'at nèka, ta' èna-kèrèna, ta' du-paraddhu. Abu, sè maksiat, sè ta' jâng-bhâjâng kasobi orèng èmolja'aghi. Bâdâ sè sanèka kan, ghi? Bâdâ. Mangkana ca'èpon ulama, nèka maso' ka dhâbuna Allah, "Sanastadrijuhum min haitsu la ya'lamun." Sè èberri' nèka bânnè nè'mat para rabu. Nèka solaghân, nèka kèng nèbâni, padâ bân sampèyan mancèng mujair. Mujair mon terro èkollèya, kan parlo sampèyan sè ngalèyaghi cacèng, ta' ènggi? Pas èbâghi. Jhâ' nga-bhunga mujair èberri' cacèng, bânnè kèng èpakanana. Kèng èghâbây nèbâni. Mon sampè' èkakan cacèng nè, potto nè bâjân, man. Dhâddhi mon bâdâ orèng ta' abhâjâng, soghi, amaksiat, ghâmpang. Sampèyan ngoca' sanèka nè. Mujair jâ. Kan bâdâ kan, Ji? Bâdâ, Ka'. Bâdâ jâ rèng ta' abhâjâng. Abbhu, ya Allah, mè' pas soghi ghâllu ghâmpang sarèna pèssè. Romana rajâ, mobilla rajâ, tokona rajâ, ghudhângnga rajâ, binèna. Nyangkowa binè drum, Bi. Bâdâ sanèka. Sementara ghulâ bân ajunan bi' Allah èparèngè ujian sè ta' nyaman, ma'lè abâli ka Allah. Kapan sakè', aserro ka Allah. Kapan ta' andi' pèssè, aserro ka Allah. Enga' ghulâ bân sampèyan kan sanèka kan? Kapan malarat, Allah. Rajâ otang, bu, sè maca sholawat ghâdhâ ka Banjarmasin. Allahumma sholli sholatan Kalimantan Selatan. Tèghâ lopot sholawat. Mandhâr bi' Allah, sadhâjâ musibah sè terjadi para rabu, jhâlân-jhâlân kaulâ bân ajunan sajân semma' ka Allah. Amin. Lebbi mangkèn kèya bânnya'. Akhir-akhir ini, 2 hari yang lalu, salah satunya di Pondok Pesantren Al-Khozini Buduran. Nèka santrè lebbi 100 sè èkalèccè'è bangunan. Dân ghulâ abâjângaghi, enga' napa tatalghâ' rèng seppo. Bangunan ka'dinto para rabu rempa', è bâbâ bâdâ pottrana. Sementara èsarè, ana'na ta' èpangghi. Èolok sabâgiyân bâdâ sè nyambit, tapè makè sè nyambit ghi' ta' bisa èkala'. Karena ta' bisa ngangghuy ekskavator, ta' bisa. Mon ngangghuy bahan ekskavator, mon ngangghuy alat berat, nèka tako' pas jân errek, pas jân ambruk, pas jân matè kabbhi sè è bâbâ nèka. Dhâddhi akhèrra ekskavator nèka tidak digunakan, tim penyelamat nèka pas ngorok tana lèbât sudâlemman polè sè terro èpakalowara. Coba bayangkan, mon pas ghulâ bân ajunan andi' ana', pas ana'na bâdâ è dâlem nèka la èkalèccè'è duwâ arè pagghun ghi' ta' èkollè, ghi' ta' èkala', enga' napa? Mangkana bi' Kanjeng Nabi, "Man lam yahtam bi amril muslimina falaysa minna." Mon bâdâ orèng teppa'na musibah, pas ghulâ bân ajunan atè ta' aghuli, ta' èako ommat bi' Nabi Muhammad. Dhâddhi ghulâ bân ajunan nolonganna ta' bisa. Ya dâ' remma. Jhâ' makin terka keset tidak bisa masuk, karena lagi evakuasi semuanya itu adalah yang memang mempunyai tugas di bidangnya. Orèng ta' ollè maso'. Karena nèka berpotensi akan ada roboh susulan. Dhâddhi ghulâ bân ajunan dâri ka'dinto torè nyombhâng Fatihah, ta' ènggi? Nyombhâng Fatihah. Bâgiyân rèng seppo sè mangkèn adhânte' dhâgghâ ta' kan-ngakan duwâ arè. Mè' ngakana jhâ' rèngan ana'na ghi' ta' èpangghi, èlang. Ana'na bâdâ è dâlem nèka la èolok ta' nyambit. Sementara sè laèn sè èpakalowar bâdâ sè bâsa cèthagghâ, bâdâ sè potong bettessa. Padâ remma embu'-embu' sè. Dhâddhi mangkèn torè nyo'onnaghi ka Allah. Bâgiyân sè è Buduran ka'dinto, bâgiyân rèng seppo sè adhânte' pottra-pottrana mandhâr bi' Allah èparèngana sabbhâr sadhâjâ, ènggi. Bân bâgiyân sè bâdâ è dâlem sè ghi' odi' mandhâr bi' Allah èpakowat sampè' bisa èpakalowar, mandhâr dâlem kabâdâ'ân pagghun odi' sehat. Sè la ampon sèdhâ è dâlem, samoghâ dhâddhi lan-jhâlân sowarghâ ka rèng seppo duwâ'ân. Karna pastè syahid nèka, pastè syahid. "Man mata fi talabil ilmi mata syahida." Orèng sè matè dâlem kabâdâ'ân nyarè èlmo, matè syahid. Kadhi ajunan mangkèn ngajhi sanèka, pas matè, nèka langsung maso' sowarghâ. Amin, torè. Sèra amin ghi' ghuru. Oh, oke, terlanjung omor tadi. Dhâddhi ghulâ bân ajunan torè maos Fatihah sakalèyan, torè niyattaghi bâgiyân rèng seppo sè mangkèn pagghun ta' adhâ'âr, ta' èdhâ tèdung. Ya ta' tèdung. Ghulâ mèkkèraghi teppa' kadhân ghulâ ta' onèng sabâjângaghi, jhâ' la ana' bâdâ è dâlem, jhâ' la ccoran jâ-rajâ kassa', èkala' ta' bisa, para rabu, èolok di luar, bâdâ sè nyambit, bâdâ sè ta' nyambit. Ya, mangkèn sè nyambit ta' nèngkala, èkala' dâ' remma. Sampè' 2 arè bâdâ sè ta' nèngkala mangkèn. Ghi' sekitar 62 mangkèn santrè sè èlang nèka. Sè ta' èpangghi. Sè èmasakè' ta' èpangghi bârâmpa polana, bâdâ sè bilu', bâdâ sè èoperasi, sè èmasakè' nèka. Bâdâ sè la sèdhâ. Dhâddhi, ka'dinto merupakan musibah kaulâ ajunan sadhâjâ. Kaulâ bân ajunan ta' bisa nolongè dâ' ka'dinto, nolongè adu'a. Ka'dinto tong-sèttonga. Torè tojjhuwaghi dâ' sadhâjâ rèng seppo sè bâdâ è ka'dissa' sè mangkèn, sè 2 arè ampon ta' bisa tèdung, sè 2 arè karo kèng nangès karna mèkkèr ana'na sè bâdâ è dâlem, sè 2 arè ta' bisa adhâ'âr. Torè nyo'onnaghi ka Allah. Nyo'onnaghi ka Allah kalabân Fatihah. Samoghâ sareng Allah èparèngè sabbhâr, hadirin. Amin. Bân sè sèdhâ Nèka la jelas husnul khotimah. Mandhâr dhâddhi lanjhârân sowarghâ ka rèng seppona budiyân, rèng seppona pas èghibâ ka sowarghâ kabbhi. Sè ghi' odi' mandhâr èparèngana sehat tor salamet. Amin. Tor jhughân pangasuh, ghi, Kiai Haji Abdus Salam, Gus Salam. Tentu nèka jhughân luar biasa tekanan. Karena nèka mangkèn di media, wah, abahas bangunan korang, bangunanna korang anu. Mon ca'èpon ghulâ, torè bahas nèka dhimèn. Masalah nèka dhâggi' urusan è budi, jhâ' rèngan adâ' terro musibâ'â, ta' ènggi? Adâ' terro cobâ'â, bân dhân ghulâ yakin, haqqul yakin, sè alako nèka ampon sudah bidangnya, pastè tokang sè alako. Mola tokang nèka la spesialis. Karena insyaallah sè ngècor nèka ta' kèra tokang dudul, ta' kèra tokang garagar, pagghun tokang cor kèya nèka. Kita bisa, Kak. Mon la kadhung dâpa' ka bâktona musibah nèka napa-napa polè nèka pas masalah bangunan. Mon kadhung tapakpak nèka matè, lo' bisa. Ta' bisa, nèka la musibah pon, nèka ampon ujian. Ujian, insyaallah pon Buduran Al-Khoziny nèka bi' Allah èangka' derajat èparèngè musibah rajâ nga' nèka. Sanèka jhughân rèng seppo-rèng seppona santrè sè mangkèn adhânte', sè mangkèn ka'dinto nangès. Ka'dinto dhân ghulâ yakin, haqqul yakin, pastè èberri' kamoljâ'ân luar biasa bingkèngan. Ala hadhihin niyah, wa li kulli niyatin shalihah, wa ila jami'i ma nawaina min niyatin shalihatin ala anna Allaha an yaqdiya lana min hawaijid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Insyaallah. Nèka bhâkal èberri' kamoljâ'ân kabbhi nèka. Bâgiyân rèng seppona sè mangkèn akatangè, sè mangkèn dâgâ kalènger. Iyâ mè' ta' kalènger jhâ' la ana' èkalècè'è bangunan lantai empa' para rabu. Errek ghâgghâr ka bâbâ. Èkala' ta' bisa, èangka' ta' bisa, maso'a ta' bisa. Dâ' remma naghi moro' tana. Pas dâ' remma sè ta' kalènger, kowat sè mèkkèr. Ghulâ dhibi' mèkkèr ta' sanggup dhân ghulâ para rabu. Tapè ka'dinto dhân ghulâ yakin. Sadhâjâ rèng seppona santrè sè mangkèn è dâlem kabâdâ'ân kadhi ka'dinto. Insyaallah, pastè èparèngè kamoljâ'ân kabhungaan è bâkto sè bhâkal dâteng kalabân kabhungaan sè rajâ. Amin. Pastè nèka ta' kèra burung nèka, ta' kèra burung. Nè, ghulâ carèta Kholil Yasin. Kholil Yasin nèka kan bânnè ana' kèyaè, Ka'. Ana' rèng tanè. Sampèyan ta' kèra parcajâ polana ghulâ ghântheng, dhâddhi sèngko' nèka sènga'. Anji, sampèyan ta' parcajâ, dhi. Berarti sampèyan ta' parcajâ jhâ' ghulâ ghântheng. Ta' kèra parcajâ jhâ' ghulâ bhâi lo' parcajâ. Dhâddhi, hah? Apa? Èro bri' lagu Laila èko. Mè' onèng ka Laila. Onèng lagu Laila. Mon Laila nyapsap, sè ta' kèra bulâ sè ngabâs, glowing mon mowana, kèng sayang kèr-kèr sokona, dâ' iyâ. Ella, jhâ' India. Apa mènta India, rèya? Padâ ka acarana molod, mènta India. Mon molod, tadi pakai lagu, coba lagu sè cocok kalabân acara nèka, dâ. Mari, oh, mari, mari, baca sholawat Nabi, agar kita semua mendapat syafaatnya dari Nabi Muhammad, Rasul pemimpin umat yang membawa amanat untuk para umat. Marilah, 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 mare, ya marilah. Wis, mènta lagu apa polè? Mayu, kok orkes pangajiân, ta' usah pamarè pangajiân. Ayo, ayo. Bagaimana? Masih lanjut? Oke, masih tetap bersama Putra Buaya. Ta' bes, sè ceramah. Coba kering apa di nari baca ini? Pon, torè. Dhâddhi sadhâjâ sè ètemmonè musibah di Al-Khoziny, pastè Allah beri kabhungaan sè rajâ. Torè ghulâ carèta. Kholil Yasin nèka, ghulâ nèka eppa' malarat. Ghulâ sè nèka carèta nèka, eppa' malarat, embu' malarat, apolong bâdâ malarat. Andi' ana' sèttong, virok. Neng sakola kè' sè binè' virok. Dhâddhi embu' dhân ghulâ single parents. Mara ngoca' janda, pentong bi' ko' marèna. Dhâddhi, neng seppo binè' ghulâ single parents. Nèka padâ malarat. Eppa' nèka rèng apes, ghulâ eppa' rèng apes, embu' rèng apes, padâ ta' andi' dhunnya. Eppa' ghulâ nèka ngampong ka Majhâdhing, ta' andi' roma dhibi'. Embu' dân ghulâ ngampong ka Trètan, padâ ta' andi' roma. Rèng seppo lakè' dân ghulâ, Pak, usaha ka Pontianak, samponna sirok. Rèng seppo binè', Pak, keluarga polè, Pak, ngèrèng keluargana ka Balikpapan. Ghulâ, Pak, èsabâ' è pondhuk. Dhâddhi ghulâ ta' lè-molè è pondhuk. Molè dâ' emma. Tadâ' pa-sapa. Itu saya mondok pada tahun 99. Dhimèn lambâ' ghulâ ghi' kènè'. Mangkèn kan bhâghun kènè' ghulâ. Dhâddhi, bânnè kènè' ghulâ kèng minimalis. Nèka kèng minimalis tuh. Bânnè kènè', sènthèk ghulâ nèka. Tapè ko' sè kènè' karo orèng, lè. Lah, enggak. Apa? Oh, yakin, hakul yakin, ya kan? Ma' bisa yakin. Yakin kodhu matèla. Ghulâ nèka rèng seppo lakè' tadâ', rèng seppo binè' tadâ'. Ghulâ pondhuk nèka para rabu. Èkèrèm nèka lo' bisa bân bulân. Jhâ' rèng kan malarat kabbhi, Pa' bân Bu'. Dhâddhi ghulâ mon ta' andi' obâng, dhi pondhuk nèka dân ghulâ adhârât ka compo'. Dhi compo' ka pondhuk nèka 8 kilo. Adhârât ghulâ bâkto nèka. Dâpa' ka compo' nyarè otangan ka tatangghâ. Mon la mangghi otangan, abâli polè ka pondhuk. Rèng seppo mon andi' obâng, ècècèl èkèrèmè sè aberri' otangan. Sanèka. Dân ghulâ sèttong bâkto, è pondhuk nèka taon 2004, ka'dinto pas èajhâk kanca ngobângè kètab bân seragam. Para' dâpa' ka Embong Rajo, pas tatabrak dân ghulâ. Sara sè tatabrak nèka dhimèn. Sara. Mon potongnga tolan nèka ta' èpangghitung duwâ'. Sara sè potong nèka. Dâlem kabâdâ'ân potong nèka dân ghulâ istirahat ka compo' 7 bulân dân ghulâ ta' nèng aghuli. Lo' ka dokter, jhâ' ta' andi' pèssè. Ta' èghibâ ka dokter, jhâ' rèng ghulâ kan pelosok, pelosok, pelosok sara. Lah ghulâ ketika sakè' nèka ghulâ mèkkèr, "Ya Allah, mè' teppa' ka ghulâ sè tatabrak, jhâ' tatangghâ sè lèng-mellèng bânnya', ta." Èlang ghilâ mè' èpasèttong ka ghulâ, sala eppa' bân embu' apèsa, ghulâ ta' andi' tarètan. Rèng seppo lakè' tadâ', rèng seppo binè'. Rèng seppo binè' bâkto nèka tempona bâdâ è Madhurâ. Pas ghulâ ghi' tatabrak rèya kan. Mè' pas èpasèttong ka ghulâ rèya kan. Jhâ' rèng ghulâ la ta' mellèng can ghulâ kassa'. Jhâ' sè ler-meller bânnya' tatangghâ. Akhèrra dân ghulâ kèngèng 2 taon, nèka pakè tongkat duwâ' sè. Akhèrra kèngèng 2 taon dân ghulâ pakè tongkat satu. Pas abâli ka pondhuk ghulâ. Taon 2006 abâli ghulâ. Abâli. Dâpa' ka pondhuk para rabu. Dân ghulâ pas kebetulan è pondhuk nèka renovasi pondhuk besar-besaran. Pondhuk nèka para rabu èrombak kabbhi. Èruda kabbhi. Sehingga santrè nèka sanapa bulân nèka ngajhina tèghâl ngajhi sakonè' sè pentèng alako. È jadwal sèyang malem ngècor, blikèr, pasèr, sadhâjâ santrè wajib alako. Mon ta' alako, ètindak. Ghulâ kapan alako, èdukanè bi' kèyaè. La, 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 jhâ' alako, kè, torot, torot, din. Sè laèn alako kabbhi. Holil ta' osa alako. Jhâ' bâghi alako, jhâ' bâghi, jhâ' bâghi alako. Dinah neng-neng, Li. Neng-neng. Sè laèn ghulâ alako. Ghulâ ngangka' tanang, "Alhamdulillah, ontong tatabrak ca'na ghulâ." Dhâddhi lambâ' sè manglo ka Allah, ka sè ghulâ la ontong mangkèn. Dhâddhi ontong tatabrak. Jhâ' ta' tatabrak ghulâ, alako kèya sè. Berhubung ghulâ tatabrak, dhi' ana' emmas kan ghulâ, sè laèn soro alako, kabbhi ghulâ ta' ollè alako. Dhâddhi ghulâ tèdung padâ, dâ' emma' ghu bebas ghulâ. Sè laèn mon ta' alako ètindak, ègundul, èpeccot, sè èpeccot bhunten sè ta' alako. Ghulâ adâ' apa-apa ghulâ, mon alako ghulâ ta' èparèngaghi. Jhâ' rèng ana' tongket jhâ'. Èngghi, tapè kan la nyaman ghulâ, Bu, kan la nyaman. Èngghi, dhâddhi kan, lha, saamponna palèman dâri pondhuk para rabu. Jhâ' rèng la kabâdâ'ân nga' nèka èngghi ta' bisa alako ghulâ. Alako napa ghulâ? Ajhuwâlân, kèng ghulâ paghun ajhuwâlân, paghun usaha ghulâ. Ghulâ marè noko, sabâ' è dâlem kamar ghulâ, dâri compo'. Noko. Nèka kapan ollè pèssè 30.000, adâ' essèna tokona, Mas. Ongghuwân, yâ. Ajhuwâl mècin ghulâ, jhuwâl mècin, jhuwâl kuda emmas kassa'. Pokok modhâlla ngara jârèya 70.000-an. Ghulâ ghi' enga' andi' sepeda motor, sepeda otangan bâkto nèka. Sabâ' è dâlem kamar. Dhâddhi kapan la tèdung, para rabu bâdâ tok-tok-tokan ghi' jâgâ ajhuwâl mècin. Panabit pas ajhuwâl lèlè ghulâ. Ajhuwâl lèlè. Rèng ambu ghulâ panabit. Jhâ' bi' orèng pan mènta nomer, mènta nomer. Wah, anu, wah, nyamaè. Kholil lele sini, Kak. Pak, terus terkenal Kholil lele. Ambu kaulâ. Èngghi, asline kala ambu rogi. Rogi jhâ' kaulâ. Otang modal sè anu, sè otang sanèka ghân 1 juta sanèka ngola. Èjhuwâl ollè ghân 25.000. Ta' andi' jhuko', kabelli jhuko' 25.000. Kabelli bherrâs. Adâ' manabi ghemmet bhendal modella. Lèlèn tadâ' pèssèna ghemmet. Dhâddhi kaulâ nèka polana ta' andi' lako ajhuwâl la sanèka. Bi' tatangghâ ka sè kaulâ ngarap pola pas èkanèser. Anu, Kholil jhughân ta' andi' lako, ghâjjhâr apa mon bâdâ acara, ro? Padâddhi penata acara, apa, dhi? Akhèrra mon bâdâ acara, tangghâ pas èonjhâng dhâddhi MC kaulâ. Molaè nèko mik la. Dhâddhi MC. Dhâddhi èberri' lako sè wa-powa. Jhâ' lako berrâ' la ta' bisa. Alhamdulillah, jhâ' kaulâ tatabrak. Ta' alhamdulillah. Tangki. Dhâddhi kaulâ ta' toman èpèntè tolong râ'-berrâ'. Mon bâdâ tatangghâ motoran ghentèng, ta' toman èpèntè tolong kaulâ. Èberri' sè wa-powa, neggu' mik dhâddhi MC. Panabi dhâri MC nèka pas ongghâ kellas. Èpadhâddhi sambutan. Bâkkèl tuan rumah kassa. Panabi dhâddhi sambutan, wah, kèyaè ta' bisa hadir ka pangajiân, ta' bisa rabu kèyaè kassa. Wah, kaulâ sè bâghântè ceramah. Molaè ceramah kaulâ. Lha ghânèka kaulâ pas adu'a, "Ya Allah, dâr ta' dâteng masih aceramah, deh." Lha molaè nèka, Pak. Akhèrra kèyaè ta' rabu. Oh, wah, ceramah, ceramah, ceramah. Sampè' mangkèn, Pak, dâpa' ka lembung nèka dhâddhi. Mon bi' kaulâ kèr-pèkkèr, jhâ' sakèng lambâ' kaulâ ta' tatabrak. Kaulâ belum tentu kennal bân sampèyan mangkèn è kanto. Mangkana sareng kitab Hikam, "Al-man'u ainul ata," paparèngnga Allah nèko belum tentu èberri' ngetthok. Ketika bi' Allah èparèngè musibah, ketika bi' Allah lambâ' èparèngè bhârâng, napa ècegghâ lambâ', justru nèka paparèngnga Allah sè kaulâ bân ajunan ta' sadar. Nabi Yusuf sè dhâddhi rajâ nèka ghârâ-ghârâ èbuwâng ghâlem somor bi' tarètanna. Jhâ' sakèng ta' èbuwâng ghâlem somor, ta' ètemmo bi' pedagang. Jhâ' sakèng ta' ètemmo pedagang, tantona ta' èjhuwâl ka rajâ. Jhâ' sakèng ta' èjhuwâl ka rajâ, ta' dhâddhi rajâ. Mangkana, musibah sè teppa' ka kaulâ bân ajunan, ka'dinto merupakan paberri' dhâri Allah, kèng kaulâ bân ajunan ghi' ta' onèng. Mangkana ketika èparèngè musibah, jhâ' pang-ghâmpang manglo, jhâ' pang-ghâmpang kaulâ bân ajunan atè nèka ta' nyaman. Karna kalabân kata'nyamanan ka'dinto bi' Allah bhâkal èberri'i kanyamanan, tapè bâktona bânnè mangkèn bi' Allah ètondhâ'i bâkto laèn, para rabu. Jelas? Jelas? Samoghâ sadhâjâ musibah sajjhâm la. Korang ngonjhâng polè. Napa? Ada para kecil juga udah tak cocok gini, nah. Samoghâ sadhâjâ musibah, molaè musibah malèndhu, otabâ musibah sè teppa' ka tarètan kaulâ ajunan sè bâdâ è Buduran Al-Khozini. Samoghâ sadhâjâ ngèbâ hikmah kasaèan dhunnya akhèrat. Dhâddhi lan-jhâlân jembhâr dhunnya akhèrat. Dhâddhi lan-jhâlân bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Ku ngejjhit lo ngrocè' rajâna pantar ka kaulâ sini. Anu kok kèng nokol, pas nokol, terkep kaulâ. Lengkang. Iyâ, pulang cè' tokar torè katon. Tala kompeni dia, todi' kalaghi' di mobil. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi, ketika èberri'i musibah, jhâ' suudzon ka Allah. Ketika èberri'i nikmat, paènga' para rabu, jhâ' bahwa nikmat nèka ujian, ma'lè kaulâ bân ajunan ta' èghibâ sombong bân ta' èghibâ angko ka Allah. Sehingga ketika èberri'i nikmat bân musibah, padâ sajân semma' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Acara ka'dinto merupakan salah satu langkah dan juga usaha dan upaya alumni, ca'èpon. Bener. Santri aktif dan alumni. Berarti nèka nunju'aghi santrè sè asambhung ka ghuru luar biasa. Nèka tepuk tangan untuk alumnus Musholla Dhaif nèka. Wah, nèka luar biasa. Pagghun sombhângan, pagghun entar. Semoga pagghun asambhung kalabân kèyaè. Mon pagghun asambhung kalabân kèyaè kadhi mangkèn ka'dinto, jhâ' kobâtèr, jhâ' kobâtèr. Budiyân kè' addu', ngghi. Kè' addu', kè' addu' budiyân maso' sowarghâ alumni nèka bhâkal èghibâ kabbhi. Kaulâ ghibâ'aghi. Akatènga kaulâ. Daripada salamet. Amin. Bân dhâddhi lanjutan asambung dâ' ka Nabi Muhammad. Amin. Para rabu, dhân kaulâ akhir-akhir mangkèn pangajiân nèka èman ka'dimman dhân kaulâ bâgiyân sè kasokan, dhân kaulâ majhâlân kardus. È Bhângkalan nèka bâdâ tempat, bâdâ sèttong dhisa, nèka bânnè dhisa kaulâ, dhisa laèn. Nèka tadâ' masjiddhâ. Dhân kaulâ nèngalè rèng Jum'at kassa', pol 11, lebbi sakilo sè adârâ', Ka'. Po-seppo kassa'. Dhân kaulâ berencana abângon masjid è tempat ka'dinto, para rabu, è tempat sè tadâ' masjid nèka. Tana ampon lestarè. Bahkan alakonganna molaè ghellâ' bahan sabâgiyân ampon èpadâpa'. Manabi ajunan abhâkta obâng 2000-an. Kaulâ coma mènta'a 2000. Mon lebbi dâri 2000 ta' osa masang. Pola bâdâ tempona ngèbâ obâng 2000-an. Mon sè ta' ngèbâ 2000 ta' osa masang, mènta'a duwâna saos. Karna makè 2000, èpapolong bân tempat laèn dhâggi' nèka bânnya'. 1000, 2000. Mon lebbi sanèka, ta' osa pasang. Kaulâ nyo'on tolong, pola bâdâ sè kasokan majhâlânnaghi kardus. Ngèrèng, attas sakala, èketna èrep, 1000-na panganyol. Tako' kalèro marèn. Èghâl, makè 1000 jhâ' dhâggi' èpapolong bân pangajiân laèn, jutaan kèya dhâggi'. Bân mon ta' ngèbâ obâng 2000 otabâ 1000, ta' osa masang, kaulâ mènta'a duwâna saos mandhâr pembangunan masjid nèka lancar. Ngèrèng. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala. Kardus, kardus polè. Sallallahu alaihi. Ya habibi, ya. Nèka nè. Ya arusal kha. Mon sapolowan sosok 8000. Ya habibi, ya, ya arusal khafiqaini, ya Muayyad, ya imaman. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala, sallallahu alaihi. Man ra'a wajhaka ya karimal wali. Man ra'a wajh Ya karimal wali, haudhuka as-safil wirduna yauman nusyuri. Sallallahu Sallallahu alaihi. Sallallahu. Sallallahu. Mator sakalangkong sè abhânto majhâlân kardus bân ajunan sè aparèng. Kaniyat è atèna ajunan mangkèn, ajunan obângnga sè èpasang ghi' bhuru, èghâbâyâ sadhâkana bângaseppona ajunan sè ampon sèdhâ. Mon bâdâ sè ngabhungè raka sèdhâ, ghâbây sadhâkana rakana sè sèdhâ. Sehingga saampon dhâggi' èbângon dhâddhi masjid, maka ghânjhârânna aghili ta' bu-ambu dâ' ka kalowarga kaulâ ajunan sè ampon adhinggâl omor. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم تقبل ثواب ما تلونا وما قرأنا وما عملنا في هذا المكان هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا وإلى جميع أرواح آبائنا وإلى جميع أرواح مشايخنا من مصلى الضعيف عند القبور. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم، فأفض علينا ببركاته لباس العز والتكريم، وأسكنا بجواره في دار النعيم، ونعمنا في الجنة بالنعيم المقيم. اللهم أدخلنا الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها، وارحمنا به يوم يستشفع به الخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد. والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد.